Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa kuyankhulira konkuja ku Botswana. Mwaswera banji. Ndifuna ndipereke moni wapaderadera upite kwa azimayi onse aku Malawi amene mamawa wina oli wonse mmalowa ku inbox kwanga nkunena kuti comrade ndifuna ndipemphere nanu limodzi, ndifuna ndikuyamikeni. Chinthu chimene chichi ndisachitenge ngati chinthu chimene chikungochitika ayi, koma ni mphamvu ya Mzimu Woyera umene umakupangani azimayi inu. Ndifuna ndiyamikire azimayi nonse amene mmakhala ku South Africa amene kukacha mmamawa mwina musanapange china chilichonse mmauza mabanja anu kunena kuti ndifuna ndiyankhulane ndi Comrade Ntanywa, ndipo ndikayankha foni yanu mawu oyambirira amanoti tiyeni timpemphere. Ndifuna azimayi nonse mulandire ulemu. Chachiwiri ndifunanso ndilemekeze mazibusa onse amene mmalowa ku inbox kwanga nkunena kuti comrade ndi nthawi ino yakumadzulo tifuna tigone tiyeni tipemphere. Ndikufuna ndikuyamikireni chifukwa cha chimenechi, chifukwa cha mapemphero anu. Muziwa chimene chachitika. Kenneth Kaleng'oma anabwera ku South Africa, waenda wabuno wabwerera kupita ku Malawi popanda kutenga kamene iye amakafuna. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi ndimamva speech ina imene amayankhula Samuel Lwala, wayankhula mawu amodzi amene ineyo nditamvera mawu aja, mawu amenewo andigwira mtima. Mawu amene anena Samuel Lwala ayankhula kunena kuti imfa ya Chilima yalimbikisa Amalawi ochuluka kulimba mtima ndikufunanso kuyankhula chilungamo. Ndifuna ndikuwuzeni Amalawi konse kumene muli, nsanje mpaka chitipa musaopsezedwe ndi wina aliyense. Wa polisi asakuopsezeni, wa chipani asakuopsezeni, imani pa chilungamo. Baibulo lathu limanena kuti iye amene azayima pa chilungamo Mulungu azakhala naye nthawi zonse. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kunena kuti nonse amene mmakhala ndi mantha chosani mantha. Imfa ya Chilima yabweresa chilimbikiso, yabweresa umodzi pakati pa Malawi, ndipo yabweresa kwa chinyamata kulimba mtima. Ndipo mmodzi wa chinyamatayo ndi Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Komanso anyamata onse amene akugwira ntchito ndi Comrade Ntanywa pa Limpopo FM azipereka kutumikira Amalawi. Komanso timu yonse ya Malawi First yatumikira kutumikira yazipereka kutumikira Amalawi. Timu yonse ya Malawi First yazipereka kutumikira Amalawi. Ndifuna ndikupempheni Amalawi kunena kuti tiyeni tiyendere limodzi pa mavuto pa mtendere. Osati zinthu zikaenda bwino ndikusiyana ngati mmene zachitikira izi. MCP kulowa mboma chifukwa cha Chilima, lero kukampangira chiwembu Chilima uja. Ndani amene asakudziwa kunena kuti chiwembu ichi chachoka ku chipani cha MCP? Kodi ndi ndani aja anayankhula kunena kuti tiyambe kayetayedzeka? Kodi ndi nda? Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Akuti ayi imfa ya Chilima anthu ndofunika kuti tikhazikise bata ndi mtendere, tisamayankhule. Kodi inu pakhomo panu patachitika imfa ya zizizi muzalola anthu apa mudzi panu akakhale phe asayankhule za imfa ya zizizi? Amalawi imfatu yachitikira Chilima, imfa yachitikira anthu ena onse alapukeni. Amayi dzimbiri anali mu ndege muja ndi imfa ya zizizi. Imfa imene Amalawi sitizayiwala. Talephera bwanji kuyiwala imfa ya Gadama Matenje achiwanga ndi Asangala? Talephera bwanji kuyiwala imfa imeneyo ya 1981-82? Talephera imfa imeneyo kuyiwala. Ndi imfa yoopsa ngati iyi Amalawi muli ndi chikhulupiriro chonena kuti tisatha kuyiwala?
ndofuna ndiyamikeso mwapaderadera ndofuna ndiyamikeso mwapaderadera akubanja kwa amalemu achilima chifukwa cha chilimbikiso chifukwa cha mawu amene mmayankhula ndi Limpopo FM kunena kuti Limpopo FM mulungu azikudalisani yankhulani amalawi adziwe choona chenicheni olo ife akubanja kuti tidziwe kunena kuti ndege yasowa tinadziwiratu inu ndiye ifeso akubanja timakhala chero kumva kuti kodi Comrade Ntanyiwa abwera ndi nkhanga zaona ife tikukulimbikisani kunena kuti amalawi adziwe choona chokha chimene chinamupha m'bale wathu ndiyamiketu anthu akuntchewu komanso ndikuyamikeni anthu akumzimba amene mukubwera kunena kuti Comrade Ntanyiwa sikutitu inu zimene mukuyankhula mukuchita kupeka ndi zimenenso amalawi ochuluka akuyankhula mdziko la Malawi koma chifukwa chonena kuti inuyo mwakhala ngati chotengera cha amalawi onse nchifukwa chake anthuwa akuyesa kukusakani ko akusakani koma sakupezani ifeyo tikamagona tsiku ndi tsiku mapemphero athu amati ambuye adaliseni Aponi Kalindo ambuye adaliseni Comrade Ntanyiwa ambuye mdaliseni nyamata wa Bakiri TV ambuye dalisani ena onse amene akuyima pa chilungamo ndi kuyankhula za imfa ya m'bale wathu Chilima ndizomvetsa chisoni kuti njajawide wina munthu wina amene alibe kanthu kena kalikonse kuti adye ndiye kuti iyeyo asuse za Bakiri Muluzi asuse za Ntanyiwa asuse za Aponi Kalindo kukayankhula mawu onena kuti ndipo sindikumvesa ndikuyisakasaka audio imeneyi ndifuna ndiplay amalawi kuti aimve olo kumene muli inuko amalawi mukhozanso kutitumizira pa Limpopo FM ndikufuna aimve statement imeneyi ndikufuna aimve akubanja kwa Chilima ndetimve kunena kuti kodi statement imeneyi akanakhala kuti akuyiyankhulayo anali Comrade Ntanyiwa kodi aboma ndibweza atapanga chani atamsaka atu Comrade Ntanyiwa mwaziwa zonena kuti ulendo wa masiku awiri waonongesa ndrama yokwana 58 miliyoni kuti akamgwire wa Bakiri Muluzi komanso Ntanyiwa koma ndikuti abwerera apita ku Malawi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Munthu amene akuzicha iyeyo kuti ndi bambo munthu amene akuzicha kuti iyeyo wandevu zake ndipo akapita kubafa akazisuzumira mumtima mwake amazitchula zonoti ineyo ndine wamkulu ndine bambo angamayankhule mawu onoti ayi wafa basi sangaukeso mawu amtundu wanje amenewo ndiye ndikufuna speech imeneyi tufuna imveke bwinobwino sikuti tufuna tuonjezeremo iyayi koma tufuna speech imene ayankhulawo sitikuwatchula pano koma tufuna tiyitenge speech yokhayo amalawi maimva speech yokhayo mukhoza kutitumizira tufuna tiyiplay anthu amve mawu achipongwe amene munthu wina akuziyesa iyeyo wochenjera kuposa amalawi onse zimene wayankhula za imfa pamene amalawi tikulira amalawi sitizasiya kumulirira Chilima kulero mpaka kalekale ndizomvetsa chisoni kulero kuti angakhale amfumu yayikulu yakuntcheuko yachita kuyankhula ndi pakamwa kunena kuti yayi palibe zokhala bata apa zokhalira bata si zimenezi imfayi kodi anthu onse azingomwalira kuntcheu kuno watu anapita leronso winanso ndi uyu wapita tizikhazikisidwa bata bwanji m'mitima mwathu tikadalibe ndi chisoni tatiyeni tiyamve afumu athu akuntcheu akuti chani kuuza mtundu wa Malawi komanso kuliuza boma mmene timauzidwira akakhala wamwalirayo ndi munthu wamkulu kuntcheu kuno ayisungani bata chifukwa chakuti wamwalirayo ankafuna bata
hai basi musachita china chilichonse mahedi kwataza mafumu mutimalandira alendo asiyana muyang'ane bwino bwino mauza anthu wanu akhala abata kuti ichitokhala ndi bata dere koma ana watu akungopita nkumamalira mwabwino chiyembekezo cha ivangoni wonse anali chiyembekezo cha wina aliyense mmalaini ineyo sindikulira Saulo Chilima yekhayi ndikulira kuyambira amatenjewo samumpasu angona kuchokuna amene tinkawoza kuti awawa tsikulina yawa koma zimaphera muti ndiye kuti mmene zimakhalira ndi momwemo timauzidwa kuti ayi chitani bata ayipangani mwakuti ndipo nthawi imene adamwalira amatenje ndiwodziwaso amene ankatuza kuti chitani bata koma lakaso ndiulidziwa nkati chitani bata ngambeze kuti wina amene tingamuloze kuti chiyembekezo ichi wachingoni mmene mukambiri kusunge bata akuzi ukotu nkulira kwa afumu akunchewu afumu akunchewu akuti boma la MCP ndi boma lokhalo lakhala likuzuza anthu akunchewu ndipo anenesa kuti sazakhala bata pa imfa ya Achilima chifukwa Chilima anali chiyembekezo cha anthu akunchewu komanso amalawi onse ndipo anenesa kuti anthu omwe amanena mu nthawi ya anthu amene amanenanso mu nthawi ya amatenje atamwalira mosadziwika bwino omwe amanenanso kuti chitani bata akuadziwa ndipo ndi omwewanso a MCP ndipo amfumu akunchewu ndi okhumudwa kwambiri ndipo iwo akunena kuti izi zonena kuti tikhale batazi ayi palibe kukhala bata tilire mpakana pamene tilirire imfa ya Klaus Chilima. Muziko muno sinamange munthu aliyense chifukwa cha ndale muziko muno aliyense ali ndi ufulu ine ndimanyozera ndimatukwanidwa sinamange munthu aliyense kuno ndiye tiononge zimene zozo chifukwa cha anyamata awiri osokoneka maganizo ndiye ngakhale kulitero chifukwa chakuti anachititsa kuti ndithu anthu m'Malawi muno tikhale ndi nkhawa zosayenera yayi ineyo ndinawakhululukira chifukwa m'Baibulo amati to err is human, yes. To forgive is divine. Kaya chichewa chacheni kuti kulakwa ndi umunthu
koma kukhululukira ndi umulungu. Akuti kodi Chikwale Peresa achakwera kuthana ndi Antanyiwa ndi chani? Chikwale Peresa achakwera kuthana ndi Wabagiri Muluzi ndi chani? Chikwale Peresa achakwera kuthana ndi Wabagiri TV ndi chani? Ndaboni Kalindo ndi chani? Komanso anthu onse amene akuyankhula muziko, Chikwale Peresa achakwera ndi chani? Awa ndi mawu amene atuluka pakamwa pa akazi awo achakwera, kunena kuti iwo ali ndi china chilichonse, ali ndi chuma, ali ndi kuthekera kopanga china chilichonse, komatu ili ndi dziko. Chikulepheresa funso ndilonena kuti pali mpopo. Chikulepheresa ndi chani? Kunena kuti achakwera azigona tulo usiku. Chikwale Peresa ncha chimenecho chimene Chikwale Peresa achakwera kugona usikucho, mayi akunyumba kwa achakwera, chimenecho ndi chimene chikulepheresa kuti muthane ndi Antanyiwa, ndi chimene chikulepheresa kuti muthane ndi Aboni Kalindo, ndi chimene chikulepheresa kuti muthane ndi Wabagiri Muluzi, nchimene chikulepheresa ati kuti muthane ndi abusa muna amangaja, komanso chimene chikulepheresa kuti mwamange Amalawi ena onse. Yankho ndi limenelo. Chimene chocho ndi chimene chikulepheresa. Mzimu wa malemu Klaus Chilima watifungatira tonse amene tikumenya nkhondo yonena kuti Malawi Congress Party ikuyeneka kuchoka mboma mpopa likare litaywa. Utenga wanga chigawo cha kumasana, chigawo cha kumadzulo pa Mpopo FM ndikufuna upite kwa achipani nonse a UTM. Achipani cha UTM ndikofunika kuti musamalise kwambiri, chifukwa ena akufuna kutengerapo mwayi pa imfa ya Chilima, ena akufuna kulemelerapo pa imfa ya Chilima. Amaiko Usi ngati munthu amene wasankhidwa kunena kuti akhale vice president, sindikuziwa kuchipani kwanuko munachita recognize kunena kuti akupitirizabe utsogoleri wa president kumeneko, akutenga ndrama zochuluka ku MCP, ndikufuna kumakapusisa azitsogoleri ena aku UTM. Ndikunena pano amasangwi atengeka amene apasidwa ndalama, komanso achidanti Malunga nawonso akutengeka chifukwa cha ndrama zimene zikuchoka ku MCP. Ndicho linga chonena kuti asokoneze chipani cha UTM, akuti musachoke mu mgwirizano. Akuluakulu inu pamodzi ndi Mai Kaliati. Mai Kaliati ndi secretary wa chipani cha UTM. Mai Kaliati pakufunika msamalise kwambiri. Inuyo ngati na malira wamkulu, ifeyo kunjaku ngati tikuona na malira wamkulu ku chipani cha UTM ndi inuyo Mai Kaliati. Pakufuna msamalise ndi zimene akupanga Masangwi, ndi zimene akupanga achidati Malunga. Ngati akufuna anthu wakupita ku MCP angolowa, koma asapite mu dzina la imfa ya Klaus Chilima. Komanso Amaiko Usi ngati akufuna kuti angochoka mwaulemu ngati simuna achose kuchipaniko, ngati afuna achoke mwaulemu kupita ku MCP angopita mwaulemu ku MCP, koma asasokoneze chipani cha UTM. Talandiratu ife uthenga umene anthu ena amafuna auze Aboni Kalindo kunena kuti bwanji osabwerera kujeni ku UTM, pano patu ku UTM kukubwera ndrama zochuluka mukanapita kukadya nawo. Aboni Kalindo auza zonoti ine ndikumenyera ufulu Amalawi, sindili after ndalama, ndikafuna ndalama
ndikavutika ndimatha kuapempha amalawi kuti ndithandizeni, ndipo amalawi eni mwaona akundigulira telefoni chifukwa chonoti ine sine munthu wadyera. Chenjezo langa lipite kwa masapota nonse a UTM. Mwini wake wa chipani ichi Malemu Klaus Chilima ngati wamwalira chifukwa chonena kuti anawuza amaiko usi kunena kuti ndikufuna ndithese ubale umene ulipo pakati pa ife ndi IMCP, umene amaiko usi anathamanga chamseri ndikukasina ako MCP, umene ako MCP anaoneka ngati ndi ochenjera ndikupanga zimene zatigwerazi. Ndikupanga zimene zatigwerazi kupandatu ausi kupita kukauza kwa MCP kuti nzangayi akuthesa ubale Achilima sakanatisiya, ndipo IMCP sakanakhalanso ndi maganizo amene analipo amene tawaonawa. Koma chifukwa cha wina amaoneka ngati ochenjera kupita ndikumakauza anthu dera linalo zachisisi za kumene iye ali, lero zatibweresera imfa iyi imene yabwera pakati. Kodi tilire bwanji imfa ya Chilima? Tilire bwanji? Inuyo MCP mutuze maliridwe a imfa ya Chilima, tizenda maliseche mtauni kuti tikwalirira Chilima, ndi pamene mumve kuti amalawi akulira. Tisiye kuyankhula koma kukacha mmamawa tingovula maliseche tiziyenda mulilongwemo, anthu akafusa anthu azita anthu ajakulira imfa ya Chilima ndi zimene mukufuna. Tilire bwanji imfa ya Chilima? We did love that guy. Achilima tu anthu fetina akonda nchifukwa chake maaudios athu timanena kuti Achilima chokani konu uku bwerani mupite uku, chokani uku bwerani muime panokha zakusogolo muziona nokha. Timaopa zimene zachitikazi. Achilima tu ife tinakonda, ndipo amalawi tizakondabe Achilima mpaka kale kale. Ndeti kuti tilire bwanji, tizilira bwanji mukuti tikhale bata ndi mtendere? Tilire bwanji maliro a Chilima? Tilire bwanji aboma? Mutuze style yakaliridwe. Tizilira chokwawa, tizilira titi maliseche. Maliro a Chilima timaliza kulira pateni, kuchoka pateni kupita uku ndi pamene pati paoneke kuti maliridwe a Malawi akhala otani. Amalawi nonse amene mwakhuzidwa ndi imfa ya Chilima tionana pateni pano. Ali komledi pateni chikuchitika nchani? Kuli ma demonstration anyo. Ndemuone tu mmene tangonena zimene zindemuone asilikali amene azatuluke pa ma demonstration. Sazakhala tu 8 ngati amene anatumizidwa kuchikangawa pafupi barracks yonse, Mzuzu, Karonga, Lilongwe, Kamuli, konse kusuka Sanje kupalombe mpaka kuta asilikali onse azatengedwa, apolisa mulanje, apolisa kuchikwawa, apolisa azakakhala pamenepo ati kutetezera. Komatu ndikuti munthu akakwiya futi maoneka ngati mtengo wa chinangwa. Ndiye ndikufuna ndichenjeze Michael Yati, samalani chipanichi. Ino amasangwi samalani. Achidati Malunga musapusisidwe ndi munthu amene akufuna iyeyo kuti aoneke wabwino
ku chipani cha MCP. Aliyense amene ali ku UTM amene afuna kukalowa ku MCP zipitani. Mwini wake wa chipanichi anabwera poyera kuti akukathesa mgwirizano. Nde inu mukamafuna kupitirira ndi mgwirizano mupupusisidwa chifukwa MCP agwirizana kunena kuti atulusa ndalama zochuluka kuthandiza chipani cha UTM kufikira 2025. Akakangofika 2025 chipani cha UTM alibe nachonso ntchito zimene agwirizana. Nde ine ndakusinani khutu. Nde inu mukamatengeka azanu pasipa akukupangirani kampeni chimene akufuna athane nanu koma pang'ono pokunyengererani. Nthawi ndiyomwe ino siyanani naoni, bwererani kumene munachokera kapena pangani maziko anu. Mulibwanji mai Jenny Answer, ndifuna ndikuyamikireni koposa chifukwa cha mwambo umene munakaonekera, mwambo umene unachitika ku Britain, mwambo umene amakumbukira imfa ya Chilima ku Northampton. Ndifuna ndikuyamikireni kwambiri. Northampton, dzinalo tikuti Northampton. Ndikuyamikireni mai Jenny Answer kumene munakakhala ndi amalawi ochuluka kukayasa makandulo pa imfa imeneyi. Ndifuna ndikuyamikireni kwambiri. Koma chodabwisa nchonena kuti panalibe olo ndi mmodzi wa ku embassy ya ku Malawi pamwambo umene umachitika woyasa makandulo amene wawa. Komano sitikudandaula chifukwa imfayi ndi ya Malawi. Imfayi siyogwira ntchito ku embassy koma amalawi eni ngati nzika. Ndikuyamikireni mwapaderadera amalawi. Ndifuna ndikulimbikiseni kunena kuti tiyeni lachisanu lina lililonse, loweruka lililonse, la mulungu lina lililonse, kumadera kwathu onse amene tikukhala khala dziko lina lililonse limene tili, titenge masiku amenewa tikumane anthu, tipange magulu, mabungwe kuti lachisanu lina lililonse, khala loweruka khala la mulungu, tizikumana m'malo osiyanasiyana, tizikayasa makandulo kwakumbukira abale athu amene atisiya pa ngozi ya ndege. Mpaka kufikira 2025 tidzaone kuti kodi mulungu atithandize chotani ndi kupanga mapemphero athu. Tikukumbuseninso na Malawi kuyambira mmawa paja pa Limpopo FM tikuyambanso kusala kudya kunena kuti mulungu atiyankhe kuti onse amene akuzidwa ndi imfa ya Chilima mulungu achite nawo. Mayankho ayamba kubwera pang'ono. Anapita tikuti ku South Africa, abwerako wa manja. This is Comrade Ntajwa for Limpopo FM. Ndikuthokozeni Michael yati mutapasidwa ndalama kunena kuti mukapezeke ku inauguration ya Michael Usi. Inuyo ni mamembers ena a chipani cha UTM simunapiteko. Ndikufuna ndikuyamikireni kwambiri. Zimenezo ndi zimene amalawi ochuluka akuzifuna. Masongano amatoza kuti ayi dziko linosauka koma iwo ndi banja lawo ngakhale zawo amalimira modabwitsa. Wina akangwapo amamulumizira polisi kuyamba kumusaka ngati nyama yakutchire. Chipani cha MCP chapa kwambiri. That's why they're using police to silence people. Inu 85 million kwacha inatusidwa kwa account number 1 kuti akhale ndi Bakiri News TV. Mukaza kuti chifoja na wapanga zimezi anavulika ninja akunjaku mankhwala mulibe zipatala. World Bank ikapita ndalama zakutuma pakhomo achakwera kutenga ndikugera nkakwawo ukasiya mwachisanzo munthu mmodzi akulandira 700,000 kwacha pa miyezi 3. Muone madera ena akakupasira 50,000 yatukula pakhomo.
manesi sanande malawasi mpaka abanga matemu muyangana mazipuzisi maukuziri ya teacher awanda 80,000 kwacha kumazimu alewino waka ukasiya awanda 700,000 chifoja chakwera mukaona nduna zikukuwa magamu to 20 kumaso nyumba 23 ndrama zake ndizomwezi akukuberani mwachidule mulomba mtengo umenewu ndiofunikira kwambiri kumayi kuno kuyelekeza nchakwera a man with flowery speech without action, nepotistic and tribalistic president, my chief executive mabasteto kumaso ambassadors kupatikiza principal secretaries ku Capitol Hill 95% na kutoka Central Region. That is regionalism. Agamangula anabanga kafufugwa Martha Chisuma Sata anabanga kafufugwa Fetreza kumangula kuti akamino amangidwa up to now 3 years balibe chimenya sika a man with flowery speech without action anatesa mwandu wa corruption few months ago. At the end they killed the guy who have been forgiven. Abekuna bano ajiri makulibi alimanda amala usiri kumvesa kuti achilima alikuti tikakuona tikamatuka tukanga kuti angopita bwina kwake abweraso. We can't believe this. Tikwena tisimuza zoona laza sichakwera ndiye mCP tikudziwa kuti munapha Gadaba munapha Chiwanga munapha Matinji but on this one tikukhulukirani munatuza kuti ndinumbusa kuti busa matero 1984 pamene numapita kwa Assemblies of God munapeza mbusa kumene kuja Maxwell Chapola 2 years after anafa muso zika bwino chile chinga chani. We need to start from there before coming kwa chilima huu chifukwa mbili yanu ikudabwitsana atapedwa Maxwell Chapola kwa Assemblies of God ilingati ngaudindo wawo 1989 up to now 24 years muli president kwa Assemblies of God. Lero mnapanga agreement ndi South Chilima kuti ayase ndikuthandiza ati kuza chongama Chakwera munawina chisapo chimene chitatu chifo cha Chilima without Chilima ilusula ka president mukanena kuthokoza ndikupa Sauli musawo Chilima 2020 mwapanga agreement yabwino bwino kuti ya 2025 ndikupasa okay iweso zaimiri later on mukupekera milandu kumusonda ati Chilima came out public 2022 on July ndikuna kuti ayi chisisi chimene takwizana later on mwasemera kapitiri kukhasa and you killed him mundege muja amafuna munthu mmodzi koma ndikupanga onse 9 osatalizira kuti alinjana without thinking that is possibility amalawi takuya kwambiri ndipo tiyankha zimenezi mu September 2025 Chakwera you can give those pastors what you say mapastor amene akuya kuzakuona ku State House you can give them all the envelopes kumasaza vota. We are angry with you. Why you kill Chilima? You can arrest us, you can threaten us kumachiungamo tutachokeza. I want to tell you and if you don't care ukuona so zimene zikuchitika ku Kenya you see that finance bill 2024 alindukuze William Ruto kumene kuchako mu February 2024 kunachitika ngozi meja inapha serikali amene amazondedwa ndi boma. And you see now people are very angry. And today, if you try to threaten people by using your uses for this, using what you say is my what will change you, who is using police as Malawian pioneer, we don't fear him anymore. We fear only death. Chibureses, akamene amapita kukazonda maliro. Ngamene amatenga mpaso, ndikumpasa munthu amene akumpepesayo. Koma ndikudabwa. These mafumu awawa pamodzi ndi azibusa akupita ku State House akuli kukapepesa maliro asawo Chilima palaza Chakwera. How? And in addition to that, akapepesa maliro aja akulandira maifiro kwa ndalama. No. Sili kufuna kuti mwazi wa sawo Chilima ukulifirwe amene apeze ndalama. We don't want that. Mwazi wa sawo Chilima usagwira ntchito mu September 2025 tikuze Chakwera. You will do whatever you will do. Ife sitikumva. Even unatasa 1 billion sitikumva iweyo unless you pray for this. You kill Chilima.
Limpopo FM with Comrade Ntanyo Amalawi ndrama zokwana 85 milioni zinasakazika chifukwa chomsaka wa Bakiri TV. Lero kwapezekaso ndrama zokwana 58 milioni zimene zaonongedwa kwa masiku awiri atatu kuti akampezi wa Bakiri Muluzi komanso akampezi Comrade Ntanyiwa ndrama zokwana 58 milioni. Tikazipatikiza ndramazi zikukwana 142 milioni. Kodi ndrama zimene zizi boma likanakhala pansi silikanapanga kena kake konena kuti anthu akanena kuti koma boma lili kuthandiza. This is Comrade Ntanyiwa Limpopo. Kwa masiku amene Boni Kalindo anagwidwa ndrama imene yaonongedwa 500 milioni. Kodi ndrama imene sikanathandiza? Ndikufunseni inu ya Malawi, ndi inu amene kuti ya boma likwenda bwino, boma likwenda bwino, chabwino ndi chani pamene chikuyenda pamenepa? Ndi Comrade Ntanyiwa timapangolini tinyama timapangolini tiana ta Boni Kalindo timapangolini tating'ono ting'ono timendoto tasausa nsanje tuchitipa anthu samagona amati kodi nkhanga zatuluka olo ana panopa akumachita kuwauza amayi awo amama kodi Antanyiwa aja bwanji lero anthu akumalolera kugona wani koloko usiku koma amve nkhanga saona pa Limpopo FM. Amalawi malinga ndi zomwe zikuchitika malingana ndi mpungwepungwe womwe ukuchitika ku Kenya, kunali emergency meeting imene anapanga asadiki ku mzinda uja wa South Africa, kumeneku ndi ku Santoni, ndipo kumeneku aboma anapezerako mwayi wokatenga ma warrant of arrest kwa Judge Kenan Manda kunena kuti akufuna agwire Ntanyiwa komanso wa Bakiri TV. Ndipo timu imene inachoka ku Malawi, timu imene inachoka ku Malawi kubwera kuno kuzakhala tupa zokambirana za sadiki. Kumapeto kwake asiya zokambirana za sadiki zija ayamba kukambirana za Comrade Ntanyiwa ndi wa Bakiri Muluzi. Kwayambirira kwa programu yanga ndinayankhula kunena kuti ndikuthokoza azimayi nonse aku Malawi, azimayi nonse amaiko akunja siyana mazibuso siyana kuti mamawa kapena so madzulo mmaimba tufoni Comrade ndifuna tipemphere nanu. Mapemphero anu anja kugwira ntchito komanso mzimu wa chilima ichi chinde ndifuna ineyo ndinene kuti kumene kuli chilimako mzimu wake uzusa mu mtendere ukutifungatira chifukwa cha chilungamo. Chifukwa cha chilungamo Mulungu sakulola kuti zoyipa zichitike, koma akufuna kuti anthu aonekere zoyipa zawo zonse zimene zachitika. Kunali tundi kuti meeting ya sadiki koma anthu anapezerapo mwayi kunena kuti tili ndi ma warrant of arrest ndi auza kuti zimene zizimwalowa muziko muno ngati achifwamba zimakhala ndi ndondomeko yake. Asimukatithandize kuti anthu atagwire anthu ala kwa chani
bwererani mwina mukasate ndondomeko, koma mukamasata ndondomeko muziwe zonena kuti dziko la South Africa lisafuna Bushiri, Prophet Bushiri Muluzi, Bushiri tikuti Bushiri, a Prophet Bushiri, not Bushiri Muluzi, koma a Prophet Bushiri kuti apite mdziko licha la South Africa akayankhe milandu, komanso anthu amene mukuafunawa apanga chani kwenikweni. Ne anayesa kualongosolera boma la South Africa lauza kuti palibe chifukwa chomveka chonena kuti apolisi Interpol tiononge ndalama zathu ife ku South Africa tizinena kuti tikumusaka munthu amene first name yake mulibe, mungoti Ntanyiwa. Alipo munthu wongochedwa Ntanyiwa, alipo munthu wongochedwa Sipho, alipo munthu wongochedwa Mayani, munthu amakhala ndi dzina Joseph Phiri. Ndiye mukamasaka mmazozo tikusaka Joseph Phiri. Sono anthu athu akamasaka azere akasaka ndani. Ntanyiwa ngati ili nickname angomupasa anthu ndiye mulowere nayo kuti ndiye ndikuti anthuwa anakatenga warrant of arrest kwa jaji Kenani Manda kuti agwira Ntanyiwa ndi wa Bagiri TV, ndipo anthu amene ananyamuka kupita kuti akagwire ntchitoyi ndi aja akeni zikhale ng'oma, mmene mumunaliso mzimayi uja amene walowa m'malo mwa amalemu Anjale, Mayi Nyirongo amene ndi wamkulu wa ma-CID, komanso kunali deputy wa NIS Abango, kunaliso Amaganga. Ndipo atafika ku South Africa analandiridwa ndi commissioner Mrs. Ndau, ndikumene anakhala pasi ndikumakambirana zawozi. Koma Malawi zomvesa isoni ndikunena pano akeni zikhale ng'oma afika kuja ku Malawi opanda kanthu mmanja, atawononga ndalama zokwana 58 million. Chifuna chilungamo chioneke maifa ya South Africa tinagwesa ndege kaziziwa tifunanso dipende ma platform Bombo FM yake na komna kujanji kusani ndikusa sigo chilungamo Fendrem soba Kernels TV Ndera Malawi tikufuna tikuti tikuziwiseni kunena kuti kagulu kameneka kaenda wabule mu mzinda uja wa South Africa, boma la South Africa litakanira. Chimene tingakuuzeni a Malawi ndichonena kuti boma la South Africa likudziwa china chilichonse chimene chachitika ku Malawi. Ngati mwina sakusimikizira, Limpopo FM itulusa statement ya mchizungu kutumiza ku boma la South Africa kuti aziweso kuti anthu amene akamakabweranso kapena akamakawuyambiranso ulendo adziwe kuti kodi chachitika ndi chani, kuti president vice president wa Malawi amwalire. Nde ife titulusa statement mchizungu, titulusa statement mchizungu kupita kwa President Ramaphosa wa dziko la South Africa. Ndi pamene aziwe kunena kuti Limpopo FM siopanga nayo masewera. Mchifukwa chake mumamva anthu achamati tikupereka ife 24 hours kwa Comrade Ntanyiwa, akuti chifukwa chonoti amaziwa kunena kuti akeni zikhale ng'oma abwera kunoko ndipo amalimbisana mtima kuti 24 hours siitsa. Nde 24 hours atatu abwerera apita mwanyanayo. Utenga wina Malawi
ife timafuna tu chilungamo tizibwera tikuyankhula chilungamo chimveke. Utenga wina umene watipeza pa Limpopo FM. Amayi Yolamu akudandaula chifukwa chogwiritsidwa ntchito nda chipani chija cha MCP. Afika paja pomauza a president achakwera kuti it's enough. Ineso sindingakwanise kutumikira chipani cha MCP komanso nthawi yanga yogwirira ntchito inatha, mukundikakamiza kuti ndizipitirirabe kugwira ntchito. Amalawi tikamaona amayi Yolamu ngati timaona ndi diso lina lake lofira. Iwo akudandaula kunena kuti akugwirisiridwa ntchito ndi achipani cha MCP. Onna kuti ngati Boni Kalindo angazakumane ndi zoyipa, iwo akunena kuti sazakhala part and parcel ya nkhani imeneyoyo, chifukwa ayesesa kulangiza chipani cha MCP kuti musiyeni Boni Kalindoyi, komanso ma arrest onse amene akhala akuchitika aja ndi unnecessary arrest kwa Boni Kalindo. Mawa zinthuzi zizatitembenukira kukazabwera boma limene lisasatire malamulo enieni, komanso kukazabwera wamkulu wina wa polisi amene azasatire malamulo a polisi. Izizi zizatika pa mavuto. Ndendati Amalawi ndikuuzeni, komanso maka ino ali muli kwa MCP kunena kuti amayi Yolamu nawo akuti akutoperani mapeto ake. Ifikaso nthawi yonena kuti iwonso ikhala paere kaya muaphe koma kuli bwino anene zinthu zimene zikuchitika pa ground, chifukwa nawo amayiwa atopa chifukwa chonoti akugwirisidwa ntchito. Pomaliza ndufuna ndichenjezwe Amwarwanda MP wakukalonga uko, ndufuna ndichenjeze Amwarwanda. Mwaziona zimene zachitika ku Kenya. Amwarwanda akufuna akalowe ndi bill ku parliamenti yonena kuti mafumu aziguliridwa nyumba, mazibusa aziguliridwa nyumba, komanso mabishopu aziguliridwa nyumba ndi magalimoto. Nkhani yonseyi akuti cholinga mafumu akathandizidwa, bill ikangovomerezedwa, nkhani ya chilima basi igone, kunena kuti mafumu ndi mabusa apite mipingo mwawo azikauza anthu kuti basi imfa imachitika, tiyeni tizisiye. Amwarwanda chisanzo chikhale chaku chimene chachitika ku Kenya chija, kunabwera bill yopusa ngati imene mufuna mukayibwereseyi. Mwaona zimene zachitika kumene kuja, zikuchitikiraninso ni kukalonga kwanuko. Ndikatero pa Limpopo FM ndikuti tundili ndi chimtolo, koma nanga ndipange bwa tisiyane pompa Malawi ndibweraso mugawo lina mawa. Ambuye akalola kuchokera kuja ku Botswana, ndikuti ambuye alemekezeke. Is that